Pilakkon ia video-na rimchaksoa, da·alo an·ching Jisuni dingtangmancha an·chingna daksningchina gita ge·etanggipa niam mingsaoniko na·simang baksa sualatna gita sikenga. Aro uan watchangani alani, chong·motan watchangani alani maniani rokomni Gitel miatamni gimin ong·a inemina na·simang baksa da·alo ia nama kattako sualna gita sikenga. Ia Gitelni miatamara maiko miksongachim aro maioni a·bachengachim aro maidake a·bachengachim, hai an·ching kan·dike uni gimin chanchiachengna. An·chingna Sastro Re·ongkata odhai 12-ko an·ching gimikko poraie nikna gita man·gen. Re·ongkata odhai 12 pod 2-oni indine agana. Ia jaan na·simangna jarangni a·bachengani ong·china. Uan na·simangna bilsini skanggipa ja ong·china. Ian Sastroni calendar gita Nisan, jekon Abib ineba mingachim, ian ritim kario ong·a. Uan March-ni bon·angachibara ba April-ni a·bachengachibara ong·achim. Ia bilsi gitalo chong·motan skanggipa jao ia manianiko dakna gita nangachim inemina an·ching ma·sina gita man·gen. Anga na·simangna calendar-ko mesokataha aro ia bilsi 2022 ga·akenga. Chong·motan ia bilsiode, Sastroni calendar-ni gitade, 5782 ia ong·egen. Iani skanggipa Nisan minggipa jani, ia skanggipa jao ineba an·ching uina gita man·gen. Uni gimin an·chingna ia jao maidake aganachim, an·ching Re·ongkata odhai 12-ko ia odhai gimikko poraie nikna gita man·gen. Uan skango, skanggipa changna watchangani alaniko maniani ia niamkora Ijipo on·chengachim ine niatode nikatna gita man·gen. Jeon Israel manderangara ua watchangani alani attamo Ijiponi uamang re·ongkatna gita skanggipa Isolni ge·etaoni uamangara mesni an·chiko uamangni do·gacholni, uanike skopango aro uanike krongrango, do·gacholni krongrango uamang tokna gita nangachim. Aro uamangara maidake ia watchangani alaniko cha·na gita nangachim, an·ching Re·ongkata odhai 12 pod 8-oni poraie nikna gita man·gen. Aro ua walo be·enko wa·alo ange cha·china, aro wanti gri pitakoba ka·gipa me·surang baksa uamang uko cha·china. Uni gimin ka·gipa me·surang baksa cha·china ine aganio uan minggni miksongani gnang. Skanggipaode, uan Israelni bakrao bilsi 40-na duk chakgnini gimin ua ka·gipa samjakchi symbolize ka·a. Gnigipara uan Jisu Kristoni an·chingni papna uan duk chakgnini gimin, ua Getsemanini duk aro ua sko bikrokni duk chakgnini gimin uara miksongsogipaba ong·achim ine an·ching iachi ma·sina gita man·a. Uni gimin ka·gipa me·surangko cha·ani uan ka·a, jean aganchimode uan namgijagipa ba dukni feeling-ko uan cha·totani gimin ino aganenga. Uno uniko gittang ba mamung dakeba chisi song·giminko cha·anabe, indiba walo ange cha·bo, uni sko, uni jatengrang aro uni bibikrang baksa. Aro na·simang unoniko pringona kingking mamungkoba donabe. Indiba unoni pringona kingking donggipako na·simang walo so·bo. Aro uamang skel skel cha·na gita nangachim, kangkare kaemina, uanike jao ja·kopko ga·emina, goldikko ra·bitemina, bisongara skele cha·na gita ua walo Isolara Israelrangko ge·etaha. Mane ua walon Isolara Israelrangko Ijip a·songoniko Kanan a·songona uanike bakrao rimdilbaana miksongani gnangchim ine an·ching nikatna gita man·gen. An·ching poraiangkode nikna gita man·gen. Ia alani gisepo pod 43, pod 44, pod 45, pod 46, 47, 48 gimikko poraie nikna gita man·gen. Ia watchangani alaniko ua sal somoirango sawa cha·na gita man·achim. Uni gimin Israel mande jemangan bigil rasotachim uamang cha·na gita man·a. Ba uanike gipin jatrangoniba, ba songdongpagiparanganiba watchangani alaniko cha·na gita uamangara bigil rasotgiparang ong·na gita nangachim ine an·ching nikatna gita man·gen. Aro an·chingna Re·ongkata odhai 12 pod 46-o indine agana. Nok te·sano uko cha·bo, na·a uni be·enoniko mamungkoba nokoniko a·palchina ra·angnabe, aro na·simang uni greng dotsakoba pe·nabe. Jekon an·ching Chanani odhai 9-oba nikna gita man·gen. Greng dotsakoba pe·na gita on·ja. Iani miksonganiba gnang. Greng dotsakoba pe·na on·gijanini miksonganiara uan an·ching Johan odhai 19, iarangko poraie nikna gita man·gen. Poraijawaha, Johan odhai 19, na·simang pod 33, 34, 35, mongsabri 36-o ia greng dotsakoba pe·jawanigipara Jisuni grengko uni siani ja·mano pegijani gimin aganenga. Jisu baksa jakra aro jakasio datkapako man·giparang uamangni grengkode pe·a. Indiba Jisuni grengkode pe·jahachim inemang nikatengagimin. Ian Sastro segimin chu·sokchina inemina Johanba serika. Unigimin ua mesni grengko be·atgija, pe·gija uko ange cha·aniara uara Jisu Kristoni grengko be·atgijaniko miksongsoa inemang an·ching iachiba ma·sina gita man·gen. Unigimin ia watchangani alaniara ua somoio wanchi grigipa Pita baksa, ka·gipa samjakrang baksa, angkrapgimin uanike greng be·atgijagipa mesni be·en baksa uamangko cha·e maniachim inemang an·ching nikatna gita man·gen. Iani gimin an·chingna Levi 23-o an·chingna namen tale agana, Levi odhai 23, pod 1-oni poraie nikna gita man·gen. Aro Jihova Mosena aganinaha, Israelni dedrangna aganenbo, Jihovani donsogimin alanirang. Ude angni ong·ja, nang·ni ong·ja, mandeni ong·ja, indiba Jihovanisana. Jeko rongtalgipa okamchimonganirang, holy convocation ine agana. Rongtalgipa okamchimonganirang ine na·simang aganprakna nanga. Angni donsogimin alanirang iarang ong·a. Skanggipaode, ian pod 3-an gita, snigipa neng·takani sal Sabat. Saldok kam ka·china, aro uanike snigipa salo neng·takchina ingipa uan skanggipa ge·etani. Gnigipao, iaranga Jihovani donsogimin alanirang. Anga pod 4-oni poraienga. Chong·motan rongtalgipa okamchimonganirang. Jeko uarangni donsogimin salrango na·simang aganprakna nanga. Pod 5. Skanggipa jao, jani 14-gipa salo. Attamo. Chong·motan 13 sal napo, 14 ga·napo, uan attamosane. Dusk ine agana, attamo. Jihovani watchangani ong·a. Jekon Passover ba Pesach inemna Ibri ku·sikchi agana, Passover inemna English-chi agana. Jekon an·chingo ino watchangani alani ine agana. Uni ja·mano 15-oni uan wanti grigipa pitako ale cha·ani ong·a. Uni gimin wanti grigipa ba Feast of Unleavened Bread ine agana, uko maniani ong·achim, jekon moruani galneko ra·baani ineba agana. Uni gimin ia moruani galneko ra·baani chong·motan wanti grigipa pitani alanio skanggipao rongtalgipa okamchimongani ong·a, aro snigipao rongtalgipa okamchimongani ong·a. Chong·motan snigipa salo aro skanggipa salo uano high day ine agana, dal·gipa sal ine agana. Uno maming gamasoani kamko ka·na gitaba man·jachim. Indiba ia high day-oba an·ching Re·ongkata odhai 12-ko niplatgenchimode nikna gita man·gen. Re·ongkata odhai 12 pod 16. Aro skanggipa salo na·simangna rongtalgipa okamchimongani, aro snigipa saloba rongtalgipa okamchimongani ong·china. Ua salrango mande sakanti cha·na nangana agre, maming kamkoba ka·nabe, ukosan na·simang ka·na man·gen. Uni gimin gamasoani kamko iano ka·na gita man·ja. Indiba cha·aninade, uanike songna channade ia salo man·a. Una agrede a·gilsakni gipin worldly activities-rangnade ia high day salgnini gisepo chong·motan 15-nisan aro 21-nisano uamangara cha·na gita man·jachim inemang an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin an·ching ia bilsini calendar-o niatode nikatna gita man·gen. Ia bilsini calendar-o ian Nisan 13 sal napo, chong·motan ia bilsini Bristibar gakeno. Dakemani Nisan 14 tarik, ia bilside uan April-ni 15 tarik, April-ni 15 tarikon ia bilside Skulbaron Jisuni sia gaken. Mane Jisura watchangani alanion sia ine an·ching Sastroba namen tala. Uandake 16-de, ia bilside high day-de, Sabat sal, chong·motan snigipa neng·takani sal ga·aka. Indakemini ua 21 Skulbaroba high day ga·aktaia. Uanike antigimiko, uanike ia watchangani aro wanti grigipa pitani alaniko chu·gimike salchet ga·aka. Salsa uan watchangani alani, aro salsni uan wanti grigipa pitani alani, uni gimin gimik gimangde uan salchet ong·a ine an·ching iachi ma·sina gita man·gen. Uandake maniani ong·achim. Indiba iachi na·simang chanchinibo. Jisuni siani, chong·motan Jisuni sianiko Good Friday inema a·gilsako da·o manderang manitokenga. 2019, chong·motan 2019-o Good Friday-ra Jisuni sianira April 19 ga·aka. Uni gimin April-ni 18-o Bristibar attamo Gitel mi attamko ra·a. 2020-o, 2020-o April-ni 10-o gaskaa. 2019-o April-ni 19-o, 2020-o April-ni 10-o, nibo tarikde dingtang dingtang ong·aijok. Beben jade apsanenga, April-de apsanenga. Indiba iara April 10-o 2020-ode ba 2020-ode ga·aka. Mija bilsio 2021-o, 2021-o April-ni 2 tariko ga·aka. Ia bilside da·o Jisuni ia sianira ian April 15-o ga·akgen. April 15-o. Uni gimin April 14-o chong·motan Bristibar attamo ia bilsi Gitelni mettamko ra·anide tik tak Sastroni calendar-ni gitaba ong·a, aro Gregorian calendar-ni gitaba ia bilside tik tak melia. Indiba mikkang bilside ia Gregorian calendar-ni gitade April-ni 7 tarikosa ga·akskaenok. 2023-ode April-ni 7 tarikosa ga·akskaenok. Uni gimin basakoba 19 April, basakoba 10, basakoba 2, basakoba 15, basakoba 7 April. Uandake dingtang dingtang tariko, uandake Jisuni sianiko maniani, aro uandake Jisuni ia Gitelni mettamko ra·aniara Sastroni gita literally aro spiritually ong·ama ong·jama na·simangan chanchinebo. Indiba an·ching saniba birthday, ba saniba siani, ba saniba wedding anniversary, ba saniba maiba gisik ra·ani salrangko manianira, maiba jani, maiba tarikosa mania. Indiba da·alo an·chingni jokatgipani sianiko, aro uni daksningchina donanggipa Gitelni mettamko uandake ong·gijagipa dingtang dingtang tarikrango manienganira, uara system-o ong·jaenga ba order-o ong·jaengani an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin chanchinebo, Isolan ia manianirangko bingbing bangbang salo jereke manina gita ong·jaha. Specific ong·e, dingtangmancha ma·ate kapen, indaka jao, skanggipa jao, skanggipa jani attamo, chong·motan 13 saldapo 14-o, na·simni watchangani alaniko cha·ani ong·a. Uandake apsan dake, Nisan 15-ni Nisan ua salsnina kingking, na·simang ia wanchigrigipa pitani alaniko manina ong·a, inemina specific ong·e ma·atemina Isol an·tangan kape on·aha. Aro an·ching ja·mano nikangkugen, Jisu an·tangba ua tik dongimin sal somoiosa ia alanirangko maniaha. Aro uandake Gitelni mettamko ua daksninge mesokangahachim ine an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin an·chingna Isolni dingtangmancha ma·ate kape specific ong·e accurate ong·e donsogimin ia manianiko dingtang dingtang salrango tarikrango maniskagenchimode, indidero baditano ong·gen, na·simangan chanchie nichina. Uni gimin iarangan, uandake, aro uandake an·ching bang·en niam gitchamaniko poraioba, uandake indication ba dingtangmancha mesokanirang, talatanirangko an·ching ba sakkirangko ia watchangani aro wanchigrigipa pitani alanirangko an·ching manianirangko aro gimik chasongo manibaanirangko an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin da·ode an·ching, hai, Jisuara ia watchangani alanikora maniama manijahama, hai an·ching niatchengna. Uni gimin Luk odhai 2 pod 40 aro 41-ko an·ching poraie nikna gita man·gen. Aro ua bi·sa uiangape dal·roroe bilakbaaha aro Isolni ka·sara uon dongachim. Aro uni ma·a-pa bilsianti watchangani alana Jerusalemona re·angrongachim. Aro uni bilsi 12 ong·ahaoa uamang alani dakbewal gita doangaha. Jensalo Jisuba uiangape Gisik Rongtalgipan baksa gape uara dal·roroaha. Uianio ma·sianiora dal·roroaha. Unon biaba bilsi 12 ong·o uamangni dakbewal gita skanggipa watchangani alaniko biaba Jerusalemchi manina gita doangaha ineba an·ching iachi uina gita man·gen. Uni ja·mano Jisuni napolani ja·mano bini ministry-ko a·bachengo, bini watchangani alaniko manianiko an·ching Johan odhai 2 pod 13-oni pod 23-ona poraie nikna gita man·gen. Uni gimin iara watchangani ala ong·achim ineba an·ching pod 23-o nikna gita man·gen. Aro watchangani salo alao Jerusalemo dongmitingo uni dakachinrangko nike bang·en uni bimungo bebe ra·aha. Ia watchangani alaniko bini napolani ja·mano bini skanggipa manichenggiparang, jen somoio Jisuara Isolni ua Jerusalem torom noko, uandake Israel manderangni torom noko matchu, mes, paroa palgiparang, tangka sregiparang, aro uandake dingtang dingtang dake badinggiparangni dokprete ra·seke ra·giparangni badingani adam dakemina. Uko mitchiataniko Jisuni uanike pakrurue, rikrurue, uarangko rike galatani, uanike rongtalatani gimin ong·a ine an·ching nikatna gita man·gen. Ua chinrangko nike, uamangara watchangani salo namen aiao inmantokaha ine an·ching Johan odhai 2, pod 13-oni pod 23, 24-ko an·ching poraiode nikna gita man·gen. Gnigipao Jisuni watchangani alaniko maniani, uan Johan odhai 6. Na·simang pod 1-oni poraibo, pod 1-oni indiba pod 4-ko poraiatgen. Uororo watchangani chong·motan Jihudirangni alani sepang ba·aha. Indiba an·ching poraiode nikna gita man·gen, ia watchangani alani gisepon Jisura mai dakana, pod 9 aganenga, mini pita dotbonga, uno jok mini pita dotbonga aro na·tok manggni gnang. Iako Jisuara na·tok manggni pita dotbongako sak 5000 manderangna alahachim ine nikatna gita man·gen. Ian Jisuni gnigipa watchangani alaniko bini napbolani ja·mano, bini ministry-o bini maniani ong·a ine an·ching nikatna gita man·gen. Uni ja·mano gittamgipao Jisuni manianiara an·ching Johan odhai 12 pod 13-ko poraie nikna gita man·gen. Johan odhai 12 pod 1-ko poraichengna gita skenga. Uniko watchangani salna saldok skango Jisu Betaniona re·baaha. Uandake ua salrango watchangani alani ong·achim. Uandake odhai 13 pod 1-oni aganenga. Uniko watchangani alana skang Jisu ia a·gilsakoni Pagipaona an·tang re·na salsokaha ine uie ia a·gilsako donggipa an·tangnirangna ka·saenba ua uamangna chonkamangna kingking ka·saaha. An·ching dingtang odhai podrangko chong·motan Mark aro Lukni searangko an·ching poraioba indake nikna gita man·gen. Da·ode ia watchangani alani sepang ba·engaha ine gimin Jisuni sninggiparanga Jisu sing·aha. Ia watchangani alaniko na·ara ian pakora bano sachianiko nangnika ine mingna an·ching Mark odhai 14, na·simang pod 1 gimikoni poraibo, indiba pod 12-on indine aganenga. Chong·motan ian 13 Nisano, uandake Jisuni sninggiparang sing·aha. Aro wantikrigipa pitani skang salo, jensalo uamang watchanganiko boli on·achim, uni sninggiparang una agana, nang·na watchanganiko cha·na chingni bao re·ange sachianiko na·a namnika? Unon Jisu aganaha, nike songjinmachi re·angbo, dring damsa donga, uno an·chingna ia watchangani alaniko sachiebo ine mingna Jisura aganaha. Anga Luk odhai 22, na·simang pod 1-koba poraibo, pod 7-koba poraibo, unon watchangani mingba wantikrigipa pitani alani sepang ba·engachim ine nikatna gita man·gen. Aro pod 7 agana, wantikrigipa pitani sal sokbaaha, uno watchanganiko den·na nangachim ine pod 7-oba agana, pod 14, ia an·chingna namen important ong·a. Luk odhai 22 pod 14, 15, ia an·chingna namen important ong·a. Gamchata, indine sea gnang, aro sal soko ua. Sal soko sanane, mai sal soko, watchangani alani soko. Uko an·ching nikaha. Ua aro un baksa watatarang cha·na tudengdilaha. Unon ua uamangna aganaha, angni duk chakna skang, na·simang baksa ia watchanganiko cha·na anga namen sikbeaha. Ia kattako na·simang namen ning·tue chanchibo. Angni duk chakna skang, na·simang baksa ia watchanganiko cha·na anga namen sikbeaha. Jisura Isol ong·a. Isol ong·genchimoba, aro maksan bia watchangani alaniko cha·na sikbeenchimoba, bia sket sket somaina skang cha·sojaha. Tik sal somai sokakosa bera sengaha. Maina ua watchangani alanio, ua watchangani Gitelni mi·attamko bini ra·dilanira, uara tik sal somaio tariko attamo maniani ong·achim. Aro ia watchangani alanio Jisuni sianira, jensalo ia watchangani alanio mesko bolioni ong·achim. Uno an·tangko bolioni on·anira, ua tik tak appointed time ong·achim. Uni gimin Jisuara ua appointed time-osa ia dal·begipa kamko chu·sokatna gita, gimikni gita nangrimatna gita ia appointed time-ko Jisuara ra·aha. Ua salna bera sengsoaha ine an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin ia chiba an·ching Jisuko ma·sina gita man·gen. Maina Jisu an·tangan ia pilak niamko on·gipa ong·a. Jisu an·tangan ia a·gilsakko ong·atgipa ong·a. Eden bariko ong·atgipa ong·a. A·bachengoni Jisura donga. An·tangan pilak sal somoio niamrangko on·gipa ong·a. Uni gimin an·tangni niamko Jisura pe·jaha. Aro uko bia chu·sokataha. Aro tik sal somoion ura chu·sokataha ine an·ching nikatna gita man·gen. Uni baditana bera an·tangni sal somoi ja tarik gimikko giminko dal·e ra·achim. Uni gimin an·ching ia chi ma·sina gita man·gen. Indiba da·alo an·ching mandesa uko dal·e ra·jaenga. An·chingsa skatang dakenga. Indiba an·chingna Sastron agana, Jisuni ba Isolni agana gita tik-tak dakgijagiparang bang·an dokako man·tokaha. Bang·an katta manigija an·tangni sika gita dakani Isolni ra·chakani gita ong·jahachim ine nikatna gita man·gen. Isolni maniani salrangko, Isolni ge·etaniko, an·chingara Isolni ge·etaniko tik-tak dakgija, an·chingara an·chingni gisikko, an·chingni wisdomko jakkalesa uko mania dakmikenchimode, an·chingba Kainni boli on·gipa gita ong·aigen. Kainba jensalo Isolna boli on·ani somoio, biaba an·tangni wisdomko jakkale, mesni, an·chingni boliko an·tangni jonggipa Abel gita on·gija, an·tangni ge·a gamaonikosa bera on·skaha. Uni gimin uandakgipa on·aniko Isolara ra·chakja. Apsan dake da·alo an·chingni manianiba, da·sion dake, literally, spiritually, bebeo, bebeko, bebe ong·e, aro gisiko an·chingara manijagenchimode, an·chingni manianiba manigramani ong·chongmotgen inemina an·ching ma·sichongmotna gita nanggen. Uni gimin ia watchangani alani, ia Gitelni niatamko, Re·ongkata odhai 13 pod 10-o agangimin dake, Re·ongkata odhai 13 pod 10-o agangimin dake, uni kari soko, uni season soko, uni kari sokosa, an·ching iako bilsio changsasan, Gitelni niatamko, ba ia watchangani alaniko ra·ani ong·achim. Maiko ra·changantio an·chingde Jisuni sianiko aganprakani ong·a. Jisude bilsio changdokde sija, chang 100-de sija. Jisude bilsio changsasan siaiachim an·ching nikatna gita man·gen. Uni da·ororo an·ching bilsio changbringrang maniani, uba salo maniani, anti rikgito maniani, ba jarikgito ia Gitelni niatamko ra·aniara namen wrong ong·a, aro unbiblical ong·a, sastroni gita ong·ja ine an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin iarangna an·ching hai simsaknaha. Uni gimin an·ching bebeko bebe ong·e manina. An·ching mikchiparide jarikjanaha, mikchiparide an·ching manijanaha. Indiba an·ching mikkaue, bebeko bebe ong·e, sastro gita, Jisuni mania gita, aro Jisuni ja·mano Jisuni watatarangni mania gita tik dake manina inemina angni na·simangko bilakbee ku·mongatani ong·enga. Uni gimin Jisu ia Gitelni niatamko ia watchangani alanio mai dake bia manie dilangachim, hai an·ching niangkuna. Uni gimin ua watchangani alani cha·anio attamo uamangara Jisuara Nisan 13 sal napo chongmani Nisan 14 ga·napo, Nisan 14 attamo bera maiko dakaha. An·tangni cha·aoni chakatemina, bera kangkario, uanike katongemina, bera su·srangchakna ra·emina, Pitorni ja·ako ja·suatna am·aha. Unon Pitor aganaha, "O Gitel, na·a nang·ko ja·suatna siama?" Jisu aganchake una inaha, "Angni dakako na·an uikuja, indiba ja·mano ma·sigen." Pitor uko aganaha, "Na·a maming saloba angko ja·suatna nangja." Inemina an·ching ia Johan odhai 13 na·song pod 1-oni name poraibo, unon nikatna man·gen. Unon Jisu pod 8-o agania, "Anga nang·ko su·srangjaode, ang baksa nang·ni maming bak dongja." Uni gimin an·ching poraiakode nikna gita man·gen. Pod 13, ianoni pod 13 aro 14, 15-ko poraiatgen. "Na·simanga angko skigipa aro Gitel ine ina. Aro na·simang agantoa maina anga uan ong·a. Indide angan Gitel aro skigipa ong·e, na·simangko ja·suatahaode, na·simangba an·tangtangan ja·suatgrikna nanga. Maina anga na·simangna je dake dakaha, na·simangba uandake dakchina ine, anga na·simangna dake mesokaniko on·aha." Uni da·alo, angni na·simangna ia dake mesokani, saksa sakgniko ja·suatgrikani, ian gital ku·monggrikanio na·simangna niam ong·engon, iako na·simang daksningna gita nanga. Na·simang je dakode uko daksningna gita man·gen, follow ka·na gita man·gen. Uni giminsa anga iako na·simangna dake mesokaniko on·a. Anga skigipa na·simangko ja·suatahaode, uandake na·simangni gisepoba dal·batgipa, chonbatgipa, man·e cha·a, kangal, poraia skia man·gipa, poraia skia man·gijagipa, dal·gipa chugipa jeba ong·jamana na·simangni gisepo dingtanggrikani dongjachina. Namgijagipa gisikni wanti dongjachina. Miknengani, mikbuani, mitdakani, an·tangtangkosa dal·e ra·ani, sakgipinkode onchepe ra·ani, ka·sanggijani dongjachina. Indiba gimikan, man·e cha·a, kangal, uandake poraia skia man·gipa, poraia skia man·gijagipa, je dakgipa rokomni mandeba ong·jamana, an·ching Kristian toromo, Kristian bebe ra·anio gimikan apsan ong·china ine na·simangna ia ja·suatgrikanichi na·simang mesokchina chinna na·simangna ia on·ani ong·a. Uni gimin, an·ching nikatna gimin sninggiparangni gisepoba, an·tangtangko dal·batna sikani, sakgipinko onchepe ra·ani, an·tangtangsa Jisuni sambao jakra jakasio dongemina, jensalo Jisura, uanike politically ua Romni biloniko naljokatna, ua singhasonko man·na, ua raja ong·e, dake, uan dake a·songko sason ka·na, uamangara Jisuko expect ka·engon, uamangara Jisuni sambao dongemna, dal·dalgipa post-o kam ka·na gita uamangara chanchiani gnangchim. Iani gimin uamangni gisepo namgijagipa gisikni miknengani, mikbuani, da·songna dal·atani, sakgipinko chone ra·ani, uandakgipa gisikrangko Jisuara uemna, uamangni gisep uandakgipa gisik dongna gita nangjanimna, ia ja·suatgrikanichi gimikan apsan. Unigimin anga dangdike on·ako man·na re·baaha ine ong·ja. Indiba dangdike on·a. Unigimin na·simangni sawa dal·batna sika, ua dangdikeba on·gipa ong·china, inemna Jisu agana. Unigimin Gitelni miatangko ra·na skang, ia daksninganiko an·chingara dakchongmotna gita nanga. Unose chu·sokgipa Jisuni daksningani kamko ka·e donanganiko an·chingni chu·sokatani ong·a. Unigimin ia Gitel miatangko ra·na skang an·chingara batanggimin sal somoi an·chingni jong adan nobis ka·o gisik sa·grikani dongahaode, ba ka·o nanggrikani dongahaode, ia sal somoio ua ka·o nanganiko gisik sa·grikaniko miknengani, mikbuani, ba uandake dingtang namgijagipa gisikni wantirangko an·chingara galemna, ia sal somoio kema bi·grike, ka·sagrike, ia wanti grigipa pitachi, aro wanti grigipa, ba uandake an·ching sepdalgipa drakka bilsichi an·chingara Gitel miatangko ra·na gita nanga. Iano wanti grigipa pitani miksonganiba gnang. Wanti grigipa pitara, uan Jisuni mamungba pap gri, ong·sia grigipa, uara be·enko miksonga. Jisuni rongtalgipa be·enko miksongani ong·a. Unigimin ia pita, wanti grigipa pita, ia nang·ni be·en ong·a, ine agana. Jekon bang·a janggina anga on·aha. Unigimin ia sepdalgipa drakka bilsi, ia nang·ni bang·a janggina rugalgimin an·chi ong·a. Unigimin sepdalgipa drakka bilsi, uan Jisuni an·chi ong·a, aro wanti grigipa pita uan Jisuni mamung ong·sia grigipa, pap grigipa, sinteka grigipa, be·enko, gisik ka·tongkoba miksongani ong·a ine an·ching ma·sina gita man·gen. Unigimin an·ching Gitelni miatangko ra·engon, bajaroniko maiba rutiko, ba maiba cake-ko, yeast grimgipa, baking powder grimgipa, maiba mosla tosla on·emna habi-jabi rokomari on·gipa, uarangko an·ching ra·e manigenchimode, ua namen wrong ong·a. Unigimin agania, literally aro spiritually manina gita an·ching nanggen. Maniode mania, tik-tak, literally aro spiritually manisrangna, manijaode manisrangja, manisranggija dongna. Unigimin manimika dakemna Isolni niamko an·chingara kal·stapjana, ineba angni na·simang baksa uandake mikrakatani ong·enga. Unigimin ia manianiko uandake Jisuni ja·mano, Jisuni sninggiparangba manirikkuaha ine an·ching nikatna gita man·gen. Unigimin an·ching Watatarang odhai 20-ko na·simang bon·ekon poraie nibo, Watatarang odhai 20, mingsa mate pod 1-oni na·simang pod 7-ona poraie nikna gita man·gen. Ua sal somoio Paulara an·tangni gipin ripengrang baksa Jerusalemo bera songrena, Jerusalemona watchangani alaniko manina songrena bera miksongachim. Indiba biko Parisi, Jihudirang, biko mikbugiparang, biko ka·o nanggiparang, uandake so·otna am·anigimin, bini ripengrangara bikora na·ade ian bakode, re·bakunabe, inemna, uandake champengaha, ba ua somoiona kangni biko on·jaha ine an·ching nikatna man·gen. Ia Watatarang odhai 20-ni gimin, nambatgipa talataniko, ia Watatarangni Kamrang, Mrs. Ellen G. White-ni ki·tapo indake searikani gnang. Unigimin bang·a changon, mongsongbate 2009-oni, ba 2010-oni chinga ia watchangani alaniko manina joton ka·baon. Chingkoba bang·en bobil dakeming manderangara ia watchangani alanikode manina nangjahaba, inemna bang·a changon manderang agana. Unigimin ia watchangani alanikode Jisuan bon·atjok, inemna agana. Unigimin Jisu bon·atama bon·atjama, Jisuni ja·manonba Paul mangba manirikkuaha. Unigimin ukoba jekua, ia Watatarang odhai 20-ko agangipade, uni watchangani alaniko manina Paul re·angja. Indiba uni nama kattako skipraknasa bia re·anga, inemna agana. Unigimin, ia 335 page-o, indiba iade gitchamgipa edition, indiba na·simang chapter 37-oniko na·simang poraie nikna gita man·gen. Paulni Jerusalemona bon·kame songreani inggipa chapter bichongoniko na·simang poraie nikna gita man·gen. Unigimin da·o gital edition-ode ia page melijawaha. Indiba ia gitcham edition-ide, ian skanggipa chapa ka·chenggipa edition-ide, 335 page-on sea gnang. An·tangko so·otna mangsongani koborko man·ahaon, Makedonia gita wilwile re·angskana chanchiaha. Jerusalemo watchangani alaniko maniao dongpana man·gniko chanchianikode ua dontongna nangaha. Indiba Pentecost-ko ba Shavuot ine agana, sal 50-ni alaniko maniaode dongpana man·gen ine ua chanchiaha. Ia important ong·ane. Iano anga salchete donenga. Watchangani alaniko manina. Watchangani alaniko manina Paul Filipio senge dongaha. Uni gimin je manderangan ia watchangani alaniona Paulara manina ong·ja, indiba nama kattako skip raknasa re·angaha ine ingiparangna ian aganchakani ong·china. Uni gimin ian uamangni ki·tapkoniko anga da·alo poraiatenga. Uni gimin watchangani alaniko manina Paul Filipio senge dongaha. Jerusalemo manina man·jaha, mane ripengsarang biko champengaha. Na·de re·bakunabe Jerusalem, nang·kode sokatnamkoba ku·chinggiparang bang·a. Uni gimin Paulara re·angjaha. Indiba biara watchangani alaniko Jerusalemo manina man·jagenchimoba Filipio manina ine senge dongahana. Luk mangmangsan un baksa dongaengachim. Ia ka·saraoja Luk. Luk, Mati, Mark, Luk, ua Luk, Jisuni gimin biaba serikgipa, Jisuni sninggipa. Luk mangmangsan ua sal somoio Paul baksa Filipio dongengachimna. Aro gipinrangde Troasona re·soi uno sengsotokengachimna. Watatani gisik pilatgipa manderangoni Filipini manderangsan mangmang ka·sabatgipa aro bebe ka·tong dongchongmotgipa ong·aichim. Aro indake salchet alaniko manimitingo. Salchet alaniko manimitingo ba man·mitingo. Ua uamang baksa kusi ong·e katchae dongrimna man·aha. Salchet. Uni gimin Sastrode an·chingna salsniko on·a aro chinga wanchigrigipa cha·ani sal ja·mano. Uanike wanchigrigipa pitani alaniko chong·motan, watchangani alani salsa aro wanchigrigipa pitani alani salsni, gimik salchet. Uni gimin iako E. G. White namen talbate aganaha, salchet alaniko man·mitingo bia Filipio kusi ong·e ka·sroke manie dongrimna man·aha ine an·ching iachi nikatna gita man·gen. Uni ja·mano salsnini ja·mano uamangara Troasona re·baskaha ine an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin ianon an·chingna Paulni ia watchangani alaniko manianiko an·ching talna gita man·gen. Jeni giminan Paul an·tangsan maniaijaha, indiba manina gitaba ku·mongaha ine an·ching nikatna gita man·gen. An·ching 1 Korintirangna, 1 Corinthians, 1 Korintirangna Paulni chiti odhai 5. Odhai 5, pod 6, 7, 8-rangko poraie nikna gita man·gen. Na·simangni gaora de·a nama ong·ja. On·tisa wantian tom·a gimikko chipani na·simang uijama? Wanti gitchamko tale galbo, maikai tom·a gital ong·gen. Maina na·simang wanti gri ong·a. Maina an·chingni watchangani chong·motan Kristo boli on·gimin ong·aba ong·aha. Indide an·ching alaniko manina. Uanike dingtang dingtang Sastroni bakrango gipin edition-rango, "Let us therefore celebrate the festival. Celebrate the festival," ine seanirangko nikatna man·gen. Indiba ia King James Version-oni pe·gipa, "Let us keep the feast." Jekon an·ching A·chikkuo, an·chingna pod 8-o aganenga, indide an·ching alaniko manina, ua comma, punctuation-ko on·aha. Indide an·ching alaniko manina, let us keep the feast, let us celebrate the festival, ine agana. Indiba da·siango dake, wanti gitchamchiba ong·ja, miknengani aro gisik namgijani wantichiba ong·ja, indiba grikani aro bebeni wanti gri pitachi ong·a. Iano minggniko Paulara dondimaha, miksongaha. Number 1, literally, wanti grigipa pita bebechi maniani. Number 2, uan gisikni wantini gimin bia aganaha. Miknengani, mikbuani, namgijani gisikni wantichi ong·ja, indiba grikani aro bebeni wanti gri pitachi ong·a. Ua gita chacha ong·a, ine man·a. Gisik ka·tong rongtalao, kema ka·grikao, ka·sagrikao, maming gisikni wanti gri, an·chingara ia watchangani alaniko Gitelni me·attamko ra·na, ine man·a Paulni miksongani ong·a ine an·ching nikatna gita man·gen. Uanike an·ching Watatarang odhai 20, uarangko poraie nikna gita man·gen, aro sal 50-ni salo, ua Pentecost-ko manina, ua skele re·engachim ine seanirangko an·ching Watatarang odhai 20, pod 16-ko poraie nikna gita man·gen. Maina amode sal 50-ni salo Jerusalemo dongna ua skele re·engachim. Uanike dingtang dingtang Paul mangni ia alanirangko maniani, mongsongbatede, jamdapni alani maniani, chong·motan ian Watatarang odhai 18 pod 21-o agana gita. Ia ong·nasigipa alaniko anga Jerusalemo manina nangchongmota. I must by all means keep this feast that cometh in Jerusalem. Uni gimin, ia Watatarang odhai 18 pod 21, Acts chapter 18, verse 21, iarangoba ia alanirangko, nang·ni watchangani alani, Pentecost-ni alani, aro jamdapni alanirangko Paul mangni manirikuani ko an·ching nikna gita man·gen, inemna iachi na·simangna anga sualna gita sika. Uni gimin da·o re·baenggipa watchangani alanio an·chingni Gitelni me·attamko ra·anio, an·ching gisik ka·tongko rongtalatanio mamung miknengagri, mikbuagri, ka·sagrike, meligrike, an·chingara wattigrigipa pitachi aro setdalgipa jakkalbichichi, ia Gitelni me·attamko ra·e, Jisuni sianiko an·ching aganprakemina, an·chingara uni daksningna nanggipa kamko hai daksningna ine na·simangko ku·mongatani ong·enga. Uni ia video-ko nisoenggipa sakantikon mitela, Isol na·simangko bebeona dile, uandake uni namnikani gita ong·atchina angni skaro bi·a. Pilakkon mitela.